Un tizio torna a casa tutto ubriaco Allora la moglie va su tutte le fucce Ma io non ce la faccio una volta Ma tu sei venuto troppo assai Non ce la faccio giù Ah, io ti ho fatto 5 litri di vino Non è normale Ma noi stiamo cagando tutto andronato Ma è normale chi sta spendendo tutti i soldi per i vini È normale Ma perché? Scusa Tu non spendi tutti i soldi per truccarti? Sì Ma mamma mia Tu mi stai notando che spendi i soldi per truccarti? Ma dolore Allora non mi devo truccare? Non ho capito Io la faccio per sembrare più bella Allora io faccio la stessa cosa Bevo per vederti più bella